Dah kapan tiang purun di Jawa. Titiang. Oh, jodoh, oh, jodoh. Duh, Ratu, duh, Ratu, Ratu. Titiang. Oh, terus mau, oh, terus mau. Flores, Flores, Ratu. Bukan di Flores. Man Sumbawa, Sumbawa, kena ke Flores, ya. Duran Sumbawa. Oh, Duran Sumbawa, kita nikang, nah, wau bipring, nek dumun, rika ring ukur. Bipring, dumun, bipring. Ni ajak ngorta mesti siang langsung lo kotok. Nah, mula kénten, nah, ampun, nah, kénten, Ratu. Mun saja ajak ngorta seken ni mesti siang langsung. Tiang ten. Mana ngarana cuan, nah, Ratu kénten ngajih tiang ben keprat, ben kepret, ben 3 bulan baru ngajih, ben bisa ngusap, ben. Ajak kéné gaé majajal kéné di griya kéné. Kalau ngajih né kalan kéné keprat, kepret, sing mau ini keprat, kepret ngajih. Nggih. Sing tawangi buka jani alian-alian. Nah, nika sampun. Cingak da nyi kéto, Rai. Cingak naé yang sinuhun meli sampo sing idang. Eh, anak kéné bas kaliwat kawisésané. Dadané Ida to ngiringang pangulun pangkung. Memedi jin sétan kéto iring, makané gimbal dua. Bungut cang, no, yang harus mau pinggir bungut cang. Né madan anak lingsir model rasta. Rasta apa? Rasta. Apa? Gimbal-gimbal gitu. Cingak ini cokor nang lingsir mau kaos kaki. Engkén. Yé, aduh, dija-dija nak cangkem pecah-pecah, sariawan niki dados cokoré pecah-pecah. Nak buang Adam Sari. Yé, nyi kedagihan kéngkén. Hah? Kedagihan mising nyi minyak kulit, kulit. Lagi gitu. Eh, kan dia ngalih ngoreng ngigel. Oh. Eh, sorry, so, ampura tuh. Ampun, potong aja tiang. Eh, nah, Pak Yan, dong, ketama Pak Yan. Nah, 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 biasa aja Pak Yan. Bungut. Nak babong nih siang gaji nih. Eh, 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 ampun, kayak do ajak ya, nih. Do ajak. Nyi sing ajak kampung sih. Eh, nak, nih ngisiang, nih ngisiang ketelempun itu. Apa? Eh, ngisiang gerobokan nih. Bin mani dijo mirip tanah jejak nih. Nggih. Itu langit junjung deh. Aduh, aduh, sing batin. Eh, eh, mula kéto, ji sing tadi kéto. Belum ngigel ke gumin Gianyar, pelajin penemu bahasa Gianyar. Nah, pelajin ibu sama bahasa Gianyar, nah. Nyi patuh. Béh, nungkak-nungkak raos Gianyaré. Kékén. Béhé, watepan. Lenjar. Larut. Bé, bas karuan tulisané larutan. Eh, bahasa nyi di Karangasem, kékén. Niki ledangang tun ki katuran larutan. Inem dumun larutané. Oh. Eh, kenjir bungutnya. Eh, benyang, Ré. Lah, ini nyamuk di sini, sini. Benyang, wé. Ija kok luas malih, aduh. Eh. Wénten luas, benyang. Puput wénten. Ini kan nutup apa? Nggih, pang lunas, Pak Rio. Ini nutup apa? Kang Wang sing mau bayar. Bé. Oh, kénten. Eh. Pak Rio tiangé naya. Eh. Pak Rio tiang. Cicing bungut tiangé naya. Yang bapa berat nih. Kadén nyi nganggon sesai bapa berat. Sing, bungut tiang kadén aduh nganggon. Ah. Gitu. Bungut-bungut ya. Dadi mau bungut-bungut dan akéto. Sing maksud. Dadi ngorang bungut-bungut kapining Ida. Engkén. Ampun kena penyablokan. Sing itu maksud cah bungut cang. Bungut. Hei. Kok kéné-kéné nyi ajin ke laman nyi. Ampun. Eh? Aduh. Ampun nah, enak timpal bapak saya orang saya bapak saya. Oh, semeton kéné timpal bapak nika. Bapak nih. Nika i King Kong. King Kong. Nggih, King Kong. Lemo tuh. Nah, mula kéto. Abé jelema orang abé, eh, wong samar. Patuh jodoh. Kadén cemelen jadi kuahnya gitu. Ayo durus Ratu. Durus. Nggih, tiang. Durus. Nggih, durus, durus, durus. Angin ngasuri tomat. Nggih. sia prasayang sing kéto. Sajan beneh, Mbok. Apa nyén tagih dini nak icén ina sareng Ida? Sugra-sugra titiang, Ratu. Rajani ajung ni bapa. Ratu yang sinuhun. Dong ibu. Eh, tuh, anak gendé né ampun pangajuk, né ajuk né nak tua apa pada né nak ajuk sing dadi. Oh, ibu. Rai. Kéngkén. Lén bon empu barang, eh. Kéngkén. Kéngkén. Apa boné, apa boné? Lén. Apa boné? Bubuh pirato, kan? Enam ni bubuh pirato. Sing karuan, sing bapa malu mati ya kecil. Bisa malu ya, nih. Mirip ning udan nak bisa malu mati. Nyi mau kita mati, nyi malu kecil. Jalan tiang tenawang tuh dumun nggih. Ha. Nggih. Jalan. Nggih. Dini Mangku Dalem takon ijo jalan. Cang lapor ke Prajapati, cang laporan. Nyap jalan. Sing, nyi malu nah. Ya, gua jika ditu maro rin cang. Nah. Gah. Ini belum pun. Nggih, titiang. Terus, terus. Terus, Ratu. Terus, terus. Ah. Dijo paling ada yang ibu ngomong, bedik bang jelas tinggal bapa. Dong. Ring dijo malih rerahan. Misi rerahan? Ring dijo malih rerah. Untuk ibas bapain yen ada kebakar ngalgun umah nang. Bebeki saja natu ngelah kene napi murid prasayang uling joh gubi Karangasem lamun kangin. Oli, oli. Iya. Enak rengu akan ujar sira rama ya bapa. Aini, napi nika? Luwih gargita ritual sira rama ya bapa sida winganika pepareng iki. Seneng, Ratu. Napi mawinan asapunika? Beli sebat nyen sing ada ning ada. Sajan, Mo. Napi nyen bawanan? Lah, bapa panyeroan buka nyai satata ngiring koyalan bapa. Iwala. Napi, Ratu? Uminget ritual sira Mpu Parang yan mangkana baliwara. Nah, tadi ini, Dek, ya, yang lebih. Saya ngirim, ya. Kirim ke mana? Mapan teneh timulun, ana mangaran mari wontening wewidangan Setra Kaliasem. Inggih patut wantah wénten niki wewidangan Setra Kaliasem pamekasné ring Setra Gandamayu ten kénten, Ratu. Jo kesaning aning awining demen keneh papun. Nika mawanan ten kénten, Déwa Ratu. Ané uwing besik pang tawang bener. Napi nika Ratu durus ten? Sing katolen mapan bapa. Inggih. Anyiwi linggih Ida Hyang Hyang Betara. To sing katolen Nini Hyang Birawi natan. Sama-sama ya, lagi terus. Nyiwi panugrahan Ratu Hyang Betari ten kénten. Sama kok tulisannya. Saja bener, Mo. Dua aja lah. Aduh, né lantas bapa dini di pucu kelod kangin apa. Itu yang bawahnya, bawahnya. Napi mawinan? Né madan yén cara jani dini bates né madan Setra Tanggun Kaja. Bates Setra Tanggun Kelod. Dini pertemuan dini mula patut bapa ngoyo. Riki patut menang. Ya. Oh, kénten. Di perbatasan. Siapa sini berdua? Saja, no. Raja nang Setra. Lo nang masih Setra. Daun kape. Ada temen orang Bali. Oh, itu. Tidak kota ini kape. Ya, kota ini. Kéwala. Napi? Disupane bapa sida jenek lantas dini sing kéto paliwara. Wan lantas bapa panugrahan tekéning sira Hyang Hyang Birawi. Daging sayuwakti, kapica panugrahan ring Ida Hyang Bhairawi. Sangkala bapa wani idang lakar nyupak, ada buka wangké dini di tengah. Eh, apa itu jadi pakai? Bapa ané mula wenang nyupak. Mula Ida sané wenang nyupak. Sané wenang. Apa ngawin muka kéto? Napi mawanan sapunika, Ratu? Apan bapa lupa mangkuluka. Ampun, polih panugrahan. Aduh, nak mati. Inggih. Kéwala tanpa rumah. Oh. Iya, nyén mawanan, kan kénten. Déwa Ratu. Yén ada anak mati, ada anak matan waneng né. Pilih-pilih lung tiban, oh patut maafin. Yén ngelah benung pipis, marobak. Patut upabira ngelah matan yadnya, pitra yadnya. Kénten. Né jani kanti lantas 10 tiban, kanti lantas 15 tiban. To lakar ngawé anu matan jagat kemerana. Nika nyén ngawinang jagaté grubug. Apa ngawé bapa raos kéto? Inggih, tapi mawinan. Keliwat waneng ya, sing nu ya dadi pitra, ditu ya dadi matan buta cuil. Oh, nika mawinan bas makaloné ring sétra. Sajan, ten bujang-bujang nika ngaranayang ipun madados buta cuil kénten. Dong Déwa. Aduh. Mangkana juga kaliwate. Ai. Mangkin sapunapi? Disubané bapa maan panugrahan. Tuh sing kada lén mangaran Buda Paksa. Buda Paksa. Napi nika Buda Paksa? Aduh, semeton bapa ngelar ngané madan Siwa Paksa. Oh, pekantenan nika. Buda Paksa, Buda Bairawa, dini bapa nang amangan. Wonten wong pejah, anu mrewentening ing sétra katemayu paliwara. Oh, wenang atuh kénten napi adané ngionang nika kénten? Nyupat, Rai. Oh, nyupat kénten. Oh. Yo, jalar bapa. Sayuwakti. Yén ngelar ngané madan Siwa, semeng pajalan Surya Siwana. Surya Siwana. Yén bapa ngelar ngané madan Buda Paksa, bapa pedeng né Surya Siwana. Kénten. Ini Surya Siwana. Nika tunas pasuécan Ida Hyang Betari. Kénten. Nika mawinan Ratu Hyang Sinuhun riki ring tengahing sétra. Bener. Sayuwakti. Apa kadén bisa saya alih dini kadén nika siap. Napi nika né Jon nika? Hah? Nek medulang-dulang né. Napi nika, Du? Oh, beda mau. Ya, Déwa Ratu. Napi né nika né? Aduh. Ané kenyal-kenyal nika napi né? Ini si kenyal-kenyal lo kotor. Nah, nika mula agak lén tuh. Tios nika mula keneh né otak né nika. Ini mau kita sih kita punya pajak nying lali mirip ado. Di semua mirip ado nak nanem. Wénten. Sing nawang apa sing mangkemo. Wénten, jaganin ten kénten. Wénten, wénten ané baru nika. Mirip ado. Wénten Merta Jaya ada. Jawab abang ibu talang. Inggih. Oh, mangda talang nyetang apa? Kulitné alih, aduh, asiné alih. Mangdén kadi pandégi ten kénten? Oh, nggih kénten apa? Aduh, tiang ten nggih. Tiang wénten pisang minyak. Eh, loh, ulianto nyén iraga ngenah jegég, pang tawang nyi nak meranya penugrahan masih. Apa ngawin bapa bani raos buka kejo? Nggih, tapi mau tani pang lepas kematan Sang Hyang Atma, pang sing nu kaiket olih I Caul. Pang prasida Sang Hyang Atma mur mari wonten ing aditya. Mapan sing inget manusa jeg utang makejang bangké. Tak perumuan kan kénten, Ratu. Kéto nyeli, aja. Milih ampun makejang kéwala né mati sing ringwang. Pang prasida amor ring acintya ten kénten. Né mula tugas bapa. Oh, inggih. Pang masih sing nyén bapa raos. Inggih. Né jani nepet né madan Pandomaya. Inggih. Mirip ibu, mirip ngalih, piranti-piranti bapaé. Mih, Déwa Ratu, yén indik nika sampunang malih takénanga, sampun, sampun sami siaga. Bapa lakar ngrastiti linggih Ida Hyang Hyang Betari. Inggih, Ratu. Itulah tutup pajalan bapa. Sapunika durus, titiang jaga sapairing. Ah, sira uning polih panugrahan.